Mi ta duna enfoke tambe na e parti di hustisia pa loke ta trata ilegalidat, un maneho ku gobièrnu a a presentá resientemente i ku mi ta aplaudí. Awe mi kier a elaborá ariba e aspekto kaminda ku ta keda tresí padilanti ku ta aplikando bestuurlijke boetesnan di sumanan supstansial. Anto den mi preguntanan por eskrito ku mi a manda mi no a pone énfasis riba esaki. Awe mi ta sigui elaborá ariba e aspekto aki kaminda lo mi kier sa di parti di gobièrnu desde ki tempu e kontrolnan rigurosonan ki ta tumando lugá, kuantu di e tipo di multanan aki a keda otorgá i kiko nos ta premirá manteniendo un maneho stringente asina aki. Mi tin ku bisa e área soshal ta na kurason di kada miembro di frakshon di mep i mi ta kere awe mainta esei lo bai keda enfoká tambe kaminda nos lo bai sigui elaborá riba tópikonan manera abuso di mucha, e finalisashon di Sociaal Crisisplan ku a pasa over awo pa Family Justice Center, tópikonan ku mi ta kere ku nos tin ku sigui enfatisá riba nan pasobra nos problema soshal tabata grandi, pandemia a pone su peso riba esakinan tambe i nos no por deskartá e nesesidat ku tin den pueblo, sigur riba e tereno di salud mental, ke mi ta kere ku pueblo lo skucha awe un variashon di atencion cu nos ta bay duna den sala di Parlamento mediante pregunta y tambe subrayando kico nos ta pensa di e maneho presenta pa Gobierno di Aruba.